Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Fraŭlino. Kaj ni ĉefe batalas. Kiu estas la ĉefo? Ah, fera golemo? Mi serĉas. Oh. Ĉu li estas forta? Li aspektas forta. Ho, kio okazas? Ho, magio. Li resanigis lin mem. Ho, ne. Ah, mi volis salti. Miaj vortaroj ne havis la vorton. Sed mi klopodos, Facila, li estas facila. Wikipedio. Oh. Li malfaciligis. Golemo. Golemo. Li estas fera golemo. Ah! Mi havas malbonan tempon nun. Mi diris, ke li estas facila, kaj nun mi mortos. Ĝi ne estis lia fina formo. Ne. Ĉu vi povas ĵeti aĵojn? Mi povas ĵeti mian vipon kontraŭ lian vizaĝon. Kio pri viaj hakioj? Ah. Ne resanigu, ne. Ĉu mi bezonas pli da damagon? Eble. Ĉu mi bezonas pli bonan magiojn? Kial vi ne uzas viajn? Oh, mi komprenas nun. Ha! Venko! Mojosa. Mi suprennivelis dufoje. Ĉu vere? Jes. Ho, ĉu li eksplodos? Ah! Ho. Ho, saluton! Ho, ne. Kiu? Ĉu vi bonas? Kion vi faras ĉi tie? Ĉu vi klopodas preni mian gloron? Kio? Pri kion vi parolas? Mi ĵus volas savi la mastron. Vi estas en mia vojo! Mi venkos kontraŭ Drakula, mi mem, kaj tiam... Kiu? Okej, mi volas la trezoron. Ĉu ne ekzistas trezoro? Ekzistas, tie. Piedfrapi potojn. Ah! Ah, ne. Interesa. Mi volas klopodi. Jes. Estas malbona loko por atingi. Okej, mi faris la botojn. Do. Gratulojn. Venko. Dankon, dankon. Kie estas la savloko? Ah, jes, tie. Jes. Ah, mian vipon estas multe pli potenca nun. Savu. Mi savos. Ah, mi volas klopodi. Ah, kiam mi uzas la fajran vipon, ĝi faras malpli da damagon kontraŭ la varmajn ombrojn. Ĉu vi ekrimarkis tion? Vere. Oh. Pli da potenco, sed malpli da kuraco. Interesa. Okej. Ĉu supren? Ha, supren. Ĉu vi uzis vian kapon por rompi tion? Jes. Ne, ne, mi uzas mian ŝultrojn. Ŝultrojn? Ŝultro? Do, Retulino, kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas ĥaoso. Ĥaoso? Kio ĝi estas? Malordo. Malordo, vere, vere. Kion vi pensas? Malordo. Estas laŭ mi nomigus ĝin. Nomigus. Prenu la fajran vipon! Mi diris antaŭe, ke la kastelo estas farita laŭ ĥaoso. Ĉar mi pensas, ke tio estas kiel la ludo esprimis ĝin. Sed mi ne tute certas. Ĥaoso estas malbona? generale. Ah, ĉu vere? Ĉu vi pensas? Mi pensas tion, sed... Sinjoro fizikisto? Jes. Fiziko diras, ke ĥaoso ĉiam venkos. Kreskas. Jes, jes. Malpravan butonon. Ah. Kial mi ne savis, kiam mi atingis la Jupiteran karton? Oh, jes. Oh, ili havas pafarkojn, pafilojn. Interesa. Oh, mi legis ĝin malprave, mi pensis kvena? Kvena? Unu momento. Kiel oni tradukus la nomojn de la pafistojn? Hieno. Hieno. Ah, do rapida. Okej. Haha, prenu tion. Via vipo estas potenca. Kial vi estas do potenca? Ĉar mi suprenivelis trifoje. Kaj kelkajn malamikojn prenas pli da damagon, ĉar ili havas malpli da kiraso. Aŭ ili malamas fajron. Vere. Okej. Verŝajne mi devis uzi alian vipon kontraŭ la fera golemo. Ĉu vi havas? Mi havas floran vipon. Eble tio funkcius. Mi uzus, vi ne havas, sed mi uzus akvan vipon kontraŭ fajro, fero. Uf! Interese. Viaj novaj botoj. Ah, mi ne povas iri. Ne estas bona por ĉi tie? Ne. Vi povas fari ion alian kun la botoj ankaŭ. Ĉu vi legis? Ne. Mi ne memoras. Ĉu vi pravas? Mi pensas. Sed mi ne certas. Do. Kiel oni nomas ilin? Piedfrapi botoj. Oh, ja. Do mi povas iri maldekstre ankaŭ, mi pensas. Sed mi povas iri dekstre. Mi iros dekstren. Bedaŭrespektaro, se mi iros en la malpravan vojon. Sed ni devas esplori! Oh, mi malpravas. Ah. Vi komprenas viajn botojn. Kiam vi atingis ilin, mi pensis, ke la teksto diris duonaĵon, sed tio nur estis la esprimado de kiel oni devas uzi ilin. Okej. Jes. Uf. Potenco. Ĉu vi memoras? Pli da korojn. Antaŭe, kiam vi faris 13 da damagoj? Jes. Kaj nun vi faras 160. La malamikojn prenos pli aŭ malpli da damagon. Mi komprenas tion, sed... Ah. Okej. Vera kiraso. Supren, verŝajne savĉambro. Tio estus bona. Aha, bona. Kaj ĉi tio estas bona loko por halti. Dankon por rigardi, spektantoj, kaj ĝis renkonto. Adiaŭ! Adiaŭ!